awa mukuwaonawa ali ndi ndevu zokwanira, mano onse nkamwa, nkubweranso daziti pamenepo, koma amalankhula ndendende ngati mwana wa zaka ziwiri, kuseka ngati mwana, kusewera ndi ana, komanso kukonda kudya sweet ndi ice cream ngati muja momwe mwana achitira. Akakhala pagulu pa ana simungasiyanise kuti yemwe akulankhulayo ndi ndani. Mutumanga mwazaza mafunzo ochuluka, sindikumvesesa maka kuti ndi chani chinachititsa kuti mphongo ngati imene iyi nkumalankhula ngati khanda chonchi. Mzibambo uyuyu ndi ndani? Koma ali ndi mkazi, ana, nanga kwawoko anthu amatinji akaona mkuluyu moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala. Titsatse malonda pa peji pano m'mavidiyo ngati awawa tilankhule mumve mmene zimakhalira. Leward Peterson Mponda ndiye dzina lake, ochokera dziko la Tanzania, wa zaka 37 zakubadwa. Kuti mumumva akulankhula mutha kuona ngati ndi mwana weniweni akulankhulayo, koma Leward sikuti anangofikira ku dziko kuno nkumalankhula ngati mwana chonchayi, koma iyeyu Leward poyambapo nayenso anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula, ndipo anakhala akuziphunzitsa kwa chaka malankhulidwe a mwana nkumakula, ndipo anapezeka akulankhula ndendende ndi mwana mwinanso kuposa ana amasiku ano omwe akamalankhula munthu wamkulu nkuopawa. Leward atayamba kumva zosausa mthupi mwake ngati mamunamuna, anaganiza zopeza othandizana naye, ndipo anapeza Christina Simon yemwe anamukondabe ni mmene amachitiramu. Leward amatha kulankhula bwinobwino ngati muja momwe inu ndine timalankhulira, koma iye ati amasangalatsidwa kwambiri ndi kulankhula ngati mwana chonchi dhani kulankhula ngati mphongo. Leward ndi Christina anakwanisa kusonkherana ana awiri omwe nthawi zambiri amakhala ndi bambo awowo, nthawi zambiri akakhala ndi bambo awowo amacheza nkhani zawo mchibwanabwana masiku nkumapita. Komano pomwe nkhani ikupitirira muli ku John ndipo masonkhanisa katundu, koma mukudera nkhawa kuti apita bwanji ku Malawi potena akana kusokonezerani. Nditakuyankheni ndine kuti transporter Mr. Janna ndi okhulupirika pokutengerani katundu wanu kulikonse muli ku South Africa nkukakufikisirani kwina kulikonse ku Malawi pa mtengo wa zii. Ayimbireni pa 081 4525878 ndipo mulankhulana ndi transporter Janna Kalinga kuti mumve zambiri. Mzibamboyu ati imeneyi ndi talenti yomwe amayinyadira popeza amuna ambiri ndi mabese awo sangathe kupanga monga mmene iyeyu achitira. Naye mkazi wake ati poyambapo sankaziwa zoti mamunayu ndi olankhulanso ngati mwana chonchi, koma atakwatirana naye nkuthawiki ndipo mwe anaona mamunayu akucheza ndi ana aneba nkumalankhulana mwachilendomu. Poyambapo mkaziyu zinkamupowa zimene zizi, koma kenako ati anazolowera nkumasangalasidwa nazonso nkumaseka. Leward amakonda kusewera ndi ana, kuimba nyimbo ndi ana, ndipo nthawi zambiri akakhala ndi mkazi wake nkumacheza amangosintha mawu poyera nkuyambanso kulankhula ngati mwana, ndipo ati akamalankhula ngati mwana chonchi mkazi wakeyo amamutcha kuti ndi mama, koma kuchipinda besi ikamagwira ntchito ndiyeno amamutcha kuti ndi mkazi wakeno. Anthu ambiri kwawoko ankamunena zoti iyeyu ndi ozelezeka, ena nkumati ndi waulumali, koma iye ati analibe nazo ntchito, ndipo anthu mpaka anazolowera nkumasangalasidwa ano ndi talenti yakeyu masiku nkumapita, ana nkumabala, kusonyeza kuti mwa iyeyu mbali inayo ndi bambo ndithu, ndipo mavuvu a bambo mwa iye alimo. Osayiwala kupanga like, comment komanso share. Leward mzibambo mwanayu. Ask her. She's beating me. Ask her. She don't want me to speak English. So let She us wants speak me to Swahili. speak